Selamat pagi Portibi, horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina. Boha do kabarmuna, sehat do kan? Jadi pagi on naeng bercerita au. Alai unang lupa da, seperti biasa di Parbilak Channel on, peraturan tetap peraturan. Tonton sampai habis, di-like, jala di-subscribe. Mauliate, thank you godang. Jadi adong ma di sada pesawat dang i, on perjalanan tu luar negeri do on. Jadi sabangku ma on adong tolu anak boru. Halak Indonesia, halak Korea, dohot halak Afrika, kan i do. Jadi naeng mendarat on pesawat on dang i, tiba-tiba turbulensi. Ba goyang ma, nga songon na ndang seimbang be aha ni pesawat on dang i, kondisi ni pesawat on. Ro ma kopilot dang i, aha ma idokkon, "Perhatian, perhatian, diharapkan kepada semua penumpang, pakai sabuk pengamannya," inna kan. Jadi panik ma sude angka penumpang ni pesawat i dang i. Ba on si tolu halak on, angka boru-boru on dang i, asing. Parjolo i ma halak Indonesia. I tor dipake imana make up-na kan, marlipstik imana, ihapal-hapal imana badanna kan. Ba ro ma angka dongan ni on dang i, aha ma idokkon, apa, aha ma disungkun. Ai marhua marbadan ho, nga naeng dabu pesawat on, inna halak on kan. Jadi ro ma halak Indonesia on, aha ma idokkon. Molo dabu annon pesawat on, na parjolo ditolong na dia na umbagak. Ro ma halak aha on, Korea dang i. Jadi boru-boru halak Korea on dang i, antar ipanaek imana ma rokna saotik, asa tarida hae-haena. Santabi jo da. Jadi kan, ba isungkun angka donganna ma boru Korea on. Ai ho, na so adong do adatmu, inna halak Indonesia on. Mahua huroha, boasa antar iangkat rokmu, inna kan. Olo, ba molo dabu pesawat on dang i, na parjolo na itolong yang pahanya paling putih. Inna ma kan. Amang, lam liling dang i, lam goyang pesawat on. Jadi ro ma halak Afrika on dang i, ba ibuka imana ma bajuna sude dang i. Tidak ada tersisa sehelai kain pun, sehelai benang pun di tubuhnya. Karena boi baen hamu songon dia boru ni halak Afrika, marbirong. Jadi pincang donganna. Ai na adong do loak-loakmu bereng. Eh, pake i, na so adong do adatmu, inna halak on dang i, inna angka dongan ni on. Ba ro ma boru halak Afrika on, aha ma idokkon imana. Beh, lomongku, na boha do hamu, inna. Maksudna, hamu do na loak, eh? Asa iboto hamu, molo dabu pesawat on, na parjolo dilului halak kotak hitam. Ala birong imana dang i, berpikir imana, mana yang hitam itu yang duluan dicari. Hape kan kotak hitam ndang na warnana na hitam dang i.